kuko nta muntu ashobora kubaho ubuzima burengeye ivyumvira afise. Bishatse kuvuga yuko ubuzima tuzobamwo ejo ari ingaruka z'ivyumviro dufise uyu munsi. Neza cyane. Kiri gute no? Safi maye ndashima nyene. Shamba no mawa sohotse Nabirenze ubuzima ni fresh. Nabirenze mashaje no kuri umuntu ndashimira Imana biko baragenda neza. Ko maye None mane ubukene buhari mino minsi we ntububona? cha mane ndabubona kweli gusa gukena se kubura amafaranga mu mufuko ahubwo gukena ni mu mutwe kuko iyo ubuze ivyumviro no mu mufuko urabura. Shamane we amajambo mino minsi sigavuga warahindutse. Cha wapi nabirenze ndashimira Imana biko baragenda neza. None muse sino kwidora. Sha wenda ubona ubuzima bwarahindutse mu Burya mane je naratahuye neza yuko ubuzima tubayeho uyu munsi ari ingaruka z'ivyumviro twari dufise ejo. Bishatse kuvuga yuko ubuzima tuzobamwo ejo ari ingaruka z'ivyumviro dufise uyu munsi. Neza cyane. Aho nimba ruko bimeze biroroshe ko ubuzima bw'abantu bwohinduka Cyane gose umuntu akeneye ko ubuzima bwe buhinduka. Igikenewe nuko ahindura ivyumviro vyiwe kuko nta muntu ashobora kubaho ubuzima burengeye ivyumviro afise. Mani muri make ivyumviro vy'umuntu aho bitumbereye none ubuzima bwiwe butera buja niko ubuzima bumeze. mani yatahuritse ko ivyo bintu uvuze kibazo nyamukuru twebwe ugwaruka dufise ko kiri mu kwiyumvira kwacu. Mani ego ikibazo kiraho nyene burya twahagarika kwiyumvira ko dukenye tugahagarika kwiyumvira ko tudashoboye ahubwo tukiyumvira ko dushoboye nta nkeka ushobora guteza imbere tugateza imbere n'igihugu. Shamane bigenda agiyeho no munsi kubona duhuye shaje naho ndakurondera no kuri telefone sindagutore uri waragiye he? Je kweli impamvu ntaboneka anigeze imisi nirirwa muri CCF. Mani impamvu niyo nyene kweli ntaboneka je nari maze imisi nibereye kwisomera ibitabo muri CCF niyo mpamvu no kuri telefone utantora kubera telefone yarasamaza. Shawe nawe kwe none mani kutambwira kwe nanje rega nari kuza. Ahubwo mani hari igitabo narigize imisi ndiko ndasoma cyanditswe n'umujene w'umurundi. Umujene w'umurundi yitwa Benine Story Irakoze. Ico gitabo citwa umuntu atazwi. Ivyo ntu byose nariko ndakubwira aha birimwe. Mani ntakubeshe kuva umunsi ntangura gusoma iki gitabo naratahuye ko ivyumviro vyanje ariyo shusho yanje y'ukuri. Nongera ntahura akamaro ko kugira iyerekwa mu buzima. Ni nayo mpamvu ubona hari byatanguye guhinduka mu buzima bwanje. Shamane iki gitabo kirenteresa fe none nk'umuntu akishaka yo gikura nkahehe baje. Yo mani ivyo bintu biroroshe cyane gose kira ahantu hose nimero ziriho. Abashaka kuja kuri Facebook akamwandikira izina ni Benine Story Irakoze. Igitabo aho buherereye hose aca yikuzanira. Uca muyaga umwandikiye nimero ziba ziriko agaca abwirwa nko kirongo. Shamane we wakoze kweri ko umunsi twanahuye twaganiriye wanguriye shavya byiza guhura nawe kweri kubera ndabona n'amasagira ageze kure ndakeka nogenda ntangora. Nta kibazo kabisa byari biza kuba kumwe nawe twayaze byinshi zoyagana byinshi imisi iracyari. Oya turi kumwe na nakimwe we uri umujama we po watizo tubina musari po.